guys, meron po akong polvo, slime, so guys, gusto ko po sa ikig black. Meron po polvo, gagawin na natin. Yan guys. Yan guys. Yeah. Hi guys. Meron na po. May polvo na po siya. Makikita niyo ba yun? Yung puti. Polvo guys, yung polvo. Ito po kutsara. Gaganunin ko pa. O, itim na. Ano pa yung ito? Asan ba? Wait lang guys.